tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Patulunan ming Apung San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni, mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka. Manga e mu ke antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan pu para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. James Labanan at Miss Glyza Reyes, Manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Romel Francisco at Miss Martina Mercado, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Roger Mayol at Miss May Solomon, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Warren Pangilinan at Miss Joanne Valencia, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Gary Liandelar at Miss Lisel Balisacan, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Luigi James Go at Miss Rose Ann Singyan, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Andre Vince Lerit at Miss Rona Rose Cabug, Manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Avelino Torres Jr. at Miss Catherine Tenorio, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. Noel Pacondo at Miss Mary Jane Abidan, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. John Trix John Ferrer at Miss Marjorie Macarisas, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Mr. David Roque at Miss Jessica Tolentino, Manuknangan, Bulaon Resettlement. Makatakda lang kasal king March 1, 2025, a maganap keti king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jomar Gomez, Manuknangan, Houseland, Mexico, Pampanga, at Miss May Ann Regala, Manuknangan, Santa Teresita, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king February 21, 2025, a maganap Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Mr. John Angelo Malyari, manuknangan Sasmuan, Pampanga, at Miss Janine P. Layug, manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king February 20, 2025, a maganap La Consolacion Parish, San Isidro, Guagua, Pampanga. Mr. Mel Cedric Marin, a manuknangan Houseland, Mexico, Pampanga, at Miss Aloha Sodaria, manuknangan Paniqui, Tarlac, makatakdang kasal king March 30, 2025, a maganap Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Harold Danes Alumia, a manuknangan Carmona, Cavite, at Miss Eliza Marie Quizon, manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king March 16, 2025, a maganap Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Annalisa Enedsel Villapando, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Espiridia Cadiang, Sean Craig Quizon, Jason and Cristel Paruli, Josen Sabado, Demetria San Juan, Mark and Mary Ann Navarro. King special intention di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samya, king safe travel nang Cristel Paruli, king birthday nang Normita Galang at Romeo Matic, king complete healing nang Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Rami Dizon, Jesus Sibug, at Emily Canaria. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding sablang kaladua, king 9 days nang Bienvenido, 40 days nang Roberto Regala. Yabe tala naman pu karing panalangin tamu ding kaladua ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fox Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin Aguinaldo, Jose Nicolasa, Teresita Francisco Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Delaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Melchor, Apolonia, Juan Senior, Renato, Florentino, Friberto, Antonio, Janet, Edwin, Peregrino, Natividad, Alisa, Donato, Amelia, Melencio, Mariana, Lourdes, Espiridion, Faustina, Tiburcia, Remilio, Pedro, Gloria, Maria, Rufo, Alberto, Joselito, Rufo, Jason, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makapadurut tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginung Jesus dinam ne ing bangka nang Pedro, dapot inyang subli ne, misna ya king karakal a yasan. Itamu man sana e tala pagkait king Ginu nanu mang atin tamu, uling potang isubli na kekatamu, mangapabulala ta ngan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, o Ibpa, ing lingapan meng pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tairan da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikit ke ing Ginu kanitang banua ning pangamate nang Aring Uzia. Makalukluk ya king keyang tronong matas. Mitmu ya ing mabilug a templo karing kayabe na. Makatalakad lang makapadurut keya ring anam a milalablab a lelangan. Ngara king metung at metung, "Banal, banal, banal. Banal ya ing Ginung mayupaya. Mitmu ya ing yatu king keyang ligaya." Mengaugun la ring pundasyun na ning templo, uli ning masikan dang siwala, at mikatmuan yang asuk ing templo. Kanita sinabi ku, "Ala na kung kapanayan, makalunus ku, uling makasalanan la ring labi ku, at uling manuknangan ku libutad da ring taung mangarinat a labi. Ngeni, ikit ke karing sarili kung mata ing Ari, ing Ginung mayupaya." Kanita, sinulapo yang papunta kanaku ing metung karing lelangan. Magdala yang baya a kinua na king altar, king kapamilatan ning metung a sipit. Tigkilan ne ing labi ku king baya, at ngana, "Tigkilan na no niti ing kekang labi, ala na kang dewakan ngeni, at mipatawaran na la ring kasalanan mu." Kaybat na nita, dimdam ke siwala ing Ginu, ngana, "Ninu ing itubud ku? Ninu ing maging kekaming talapagligtas?" Ngakung mekibat, "Aku pu, itubud yu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Arapan ning anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Pepakilala mu ku king sablang bage, makapaygit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, O Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning lagyu mu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu, tutuparan mu sablang pangaku mu, ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ngeni buri kung ipaganaka kekayu ing mayap a balita a penaral ku kekayu, a keko namang tinggap, at ngeni tatalakaran king matibe ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya ing ebanghelyu, ing aral a penaral ku kekayu. Iligtas na ko ning ebanghelyu, nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan ing kekong pamanyalpantaya. Linipat ku kekayu ing kanakung tinggap a binang maulaga, i Kristo mete ya para king kasalanan tamu, antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkut ya at sinubling mebie king katlung aldo, agpang murin king mababasa king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro, kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan karing maygit 500 a alagad, anggang ngeni mabie la pa ring dakal at ding mapilan mete na la. Pepakit ya kang Santiago at kaybat karing sablang apostol. King katataulian, pepakit ya naman kanaku, lipat ning aku makayaliwa ku pangabait, nung wari sa mibait kung e oras. Uling aku ing pekamalating dili karing sablang apostol, e ku man karapat-dapat mayaus apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Dios. Dapot king kapamilatan ning grasya ning Dios, makanyan ku ngeni, at ing grasya a pagkalub na kanaku, e meyalang bunga. Uling megobra kung maygit pa karing aliwang apostol. Ita e ku sariling dapat, nune ing grasya ning Dios, ya ing megobrang kayabe ku. Uli na niti, ibat man kanaku o karing aliwa, iti ya ing panaral mi ngan, iti ya naman ing paniwalan yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tara, tuki kayu kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kayung magliligo karing tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya misan i Jesus king pampang ning dagat ning Genesaret. At panikuanan da ring tau ing milapit la keya ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nang makasadsad king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan ban linisan do ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru no ding dakal a tau. Kayari nang migsalita, ngana kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam at iatsa yu la ring kekong lambat, ba kong makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng miyayatsang lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung iti yang utus mu, iyatsa ko ring lambat." Inatsa no ring lambat, at misnala karakal ding arakap dang asan, at halus masira na la mu ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra king aliwang bangka, ban lumapit at sumaup karela. Linapit la at seke ro ring asan karing aduang bangka. Halus mitsatsab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon Pedro iting mepalyari, siniklod ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan a anak nang Zebedeo, a kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni, maging magliligo ka karing tau." Ginuyud do king mamala ring bangka ra, likwan da ing sabla-sabla at tinuki la kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Kilala ye pa pu i Vanessa? Deng aliwa balu re, deng aliwa alidan ne. I Vanessa pu, e ne pu girlfriend ning paring mataba, ne pu. Ali, i Vanessa yapin pu itang saken kung service, na potang akakit yu ku, durut-durut keni itang van a green, nya Vanessa ngami. Misan pu, kaibat-ibat na ta ning pandemic kanita, pisyalan na kung koyak ken, ngana kaku, "Mako ka?" "Ali ku," ngaku, "Lunes ngeni, day off ku," ngaku. "E me gamitan ing saken mu?" "Ali ke," ngaku. "Malyari kung mandam?" "Manu ka," ngaku. Luslus ya kanu. Coding ya ing saken na, at kaybat atin ya pung ihakut. "Hakut ya ining cabinet na ning pangunakan mu," ngana, mag-dorm ya pu Manila. "A, o, sige," ngaku. "Nya ita, ane dinat," ngaku, "ala yang gas, ampong pagtsagan me." "Wa, aku nang bala," ngana. Malaguat salita me, kuya. Kabalik na, panggatpanapun, mibubuklat ya ing gate ning kumbento. Ali ba kayung migising kasi makamulala na ku na naman. Bakit? O kasi pu, anyang akit ke ing saken, alang alikabuk, ne pu. Kalinis nang kalinis, kaybat aliwa mu ita, siguru kikinang ya, me-wax ya. Nya ngaku kaya, "Pepalinis me pa yata," ngaku. O kasi ngana, dinalan kung burak keta king Manila, ngana. Tsaka ne kalikabuk nandin, nya lalu yang migburak. Nya pin ngeni ngana, pepalinis ke, tsaka ku ne rugu pepa-wax, e me manatawa wax ini, ngana. Ali ke pin, ngaku. Pinandit me ko ne. Saken ku ne i Vanessa. Kabud ka i-start ku. Bakit? Full tank ya. Diyos ku, e maragul mipu-full tank ing saken ku. Diyos ku, lampas ya pa pu ketang F ne pu. E, yang ku, pinul tank ne. Aku siguru mu, tanda ning kapasalamatan na. Pinandit mamaus ya, ne pu. O, nanu ita, ngaku. Ali, ngana, pota kasi akalingwan ku sinabi keka, ating makabasket ken, ngana. Atsu keng gulut, linawe ke. Atsu ya pin, S N R, ngana. Keka ini, ngaku. Ali, ngana, ing pangunakan mu malapit ya keta king S&R, ming-grocery ken ditak, pinyalida na ka naman, ngana. O! Mengapamulala ku nya, kitang ku pu kaya, o koy, ngaku. Kapilan ka mandam pasibayung saken, ngaku. O kasi, e ke man gagamitan, ala ne man mung kwenta, atsu ya keng garay. Bigla yang mikapakinabang, bigla yang mesalese, bigla yang full tank, bigla yang pang atin ka pang grocery. Sangka pa, ngana. Kaluguran kung kapatad, ining kekatamung karanasan a ining karanasan ku, apakiwangis taya siguru keng ebanghelyu ta ngeni. Ing Ginung Jesus, menaral ya. Pero bayu ya menaral, ining bangka nang Simon Pedro, balu tamu ngan, manasan ya i Simon Pedro. At agpang kening ebanghelyu, kebukas la pu kanung menasan. Dilang ikwa? Dilang ikwa. Kaybat kong pebulyu, e la pa buring makagising. Atin lang ikwa? Ala, ne pu, ala la man ikwa. Nya nung lawen mi itang bangka, ketang puntung a ita, ala yang kwenta. Ginamit deng penasan, e no man mekapanasan. Ginamit deng panasan, ala no mang ikwang asan. Nya balamu mu ala yang kwenta. Pero, keng Ginu, ing alang kwenta, mididinan yang maragul a ulaga. Pansinan taya pu ining ebanghelyu, deng kanung tau lalapit la kang Jesus. Bisa la ngan makiramdam at misisiksikan lang lalapit king Ginu. Nya nang gewa na, sinake ya pu kanu king bangka nang Simon Pedro, at pekisabi na kang Simon, ilaut meng bagya. Imaginan taya, ikayu mu reng tau, aku ing Ginu, pangataba na ne pu. Pero ikayu reng tau, atsu ko keng pampang. Uling lalapit ko ngan kanaku, ing gewa ku, sinake ku keng bangka. At sinabi ku kang Simon, laut meng bagya. Milapit ko pa kaku. Ali na. Kasi atin na pung ilug. Lawen meng Ginu, kagaling na keng crowd control, ne pu. E de pigumguman uling mipalaut yang bagya. At megumpisa neng menaral. Lawen me ita. Ing bangka, balamu alang kwenta, midinan yang ulaga king Ginu. Ikwa nang mekapanaral, gewa neng balamu entablado itang bangka, ba nong apasyag ing mayap a balita karing sablang tau. Ala yang kwenta, pero midinan yang kwenta keng Apung Ginu. Aliwa mu ita, anyang indam ne ining bangka kang Simon, ngeni isubli na ne. Pero bayu ne sibli, sinabi na kang Simon, ilaut me pang bagya. Ugse yu ring kekong lambat. Nang pekibat nang Simon, Ginu, kebukas na kami keni, ala keng ikwa. Balu mi ya pang imut ing dagat ampo ing bulan, alang asan ngeni, ngana. Pero nang sinabi nang Simon, pero nung yang yutus yu, mamintu kami. Nya inatsa ro reng lambat. Menikwa la? E mu ing menikwa la. Laksa-laksa ing asan a ikwa ra. A maibug no kanung mangapirat ding karelang lambat. A kailangan do pang ausan detang kayabe ra. Uling e la mipagyu king metung mung bangka. Adwa na lang bangka, pero ngana ning ebanghelyo, maibug la pang lumbug, uli da ring keraklan da deng asan. Kaluguran kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. Atin yang andaman kekatamu, pero actually kayangan yan e. Inandam ne ing bangka nang Simon Pedro, anyang isubli ne, misnaya king karakal a asan. Itamu man, maralas, atin yang andaman kekatamu ing Apung Ginu, e ta isipan kingwa ne, e ta isipan binawi ne, ali, indam ya mu. At potang isubli ne, migit pa, at mangapamulala ka king laman na niti. Ngening oras a iti, dinam ne ning Apung Ginu ing metung yung oras. Ngening Domingo, ne pu. Mesayang ya? Ali ya. Uling ing balang oras mipabanalan, ining daratang a parminggu. At balamu mo, ing oras a ini, ya pin ing maging productive ya pa ing daratang a parminggu a iti. Inandam na ing talentu ra, dening kekatamung choir, halimbawa, lectors, EMDC, knights, dening media mung magaling ne pu, ampo reng mialiwa pang kagiwan keti king parokya, reng greeters. Megisan ing talento? Ali, ne pu. Nune, mas mahahasa pa, mas maging dakal pa, at mipapabanalan pa ing sablang a iti. Kaluguran kung kapatad, agyang neng kai keng kayatinan tamu, aranasan ta ini. Neng kai mandam ya ing Apung Ginu ban panyaup kareng aliwa, itamu pu keni parokya, maralas tamung gagawan yan. Ngeni pu kanyan, first quarter, ngening anniversary tamung May 3, mamye ta na naman kareng kapatad tang lakwas mangailangan. Karas na pu ning June, Sacred Heart, mamye ta na naman. Karas na ning birthday nang Mama Mary, September, dinan ta na la na naman. Karas ning Pasku, me mag-Secret Santa ko ngan. Kutang, kegisanan kayu? Ali, ne pu, neng kai lakwas pang miragdagan, lakwas pang lumabung at dakal pa ing mipagkalub. Kaluguran kung kapatad, e ta tatakut potang ing Ginu, andaman na ing oras tamu, andaman na ing talentu tamu, andaman na ing kayatinan tamu, uling potang misubli, ay, mangapamulala ka. Kalupa nang Simon Pedro, dinam ne ing bangka, inyang isubli ne, kamuyang asan. Nanu man ing andaman ning Apung Ginu kekatamu, e ta sa maimut. Iparam tamu kaya. Uling potang isubli na, siksik, liglig, umaapaw. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing banal nang Ginu ning meto sikluban, para karing anggang talapamalita ning Ebanghelyu, ngatangan pung sumabi, Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sablang mekarandam king mayap a balita at panualan da iti king kabilugan dang pusu, makapakirake ta king kasalpantayanan a ita, ila mismu tinggap da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding milakwan king sabla, bang mitagulaling karing karelang sarili king pamanuki king Ginu, mikasikanan la lub mipahayag king mensahe ning Dios king nanumang panaun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding sira lub a apostol ngeni a megobrang aldo't bengi, alang tagumpe e ra pisasawili, nune isundu rang sasalbag ing amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ban ding labis a obra a mapagal tang apostol, a ring karelang kawan, binalang maragul at masakit lingapan, ilele ra ing karelang takut at manakit lang sapat a saup karing karelang tawan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Bang itamu man at ding sabla tang komunidad, tanggapan da ing karelang misyun a ibat king Ginu, at maging talapamalita na la king amanu at king dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, gawan mu keng kekang talapatutu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, panuanan mu ring anggang talapamalita ning ebanghelyu, at agyagan mu ring sablang tau king kekang lugud, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu na la ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tinatag me ing kekang Iglesia at ding apostol ilang meging pundasyun at talasaup king pamanatili nang alang kapupusan, anting tanda na keti king yatu ning alang angga mung kabanalan, at anti ing mabie ebanghelyu, ban damdaman da ring sablang tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul la ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. at mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulad da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit para pu keng mapilan a tuntunan na ning Shepherd's Festival, ing apan ning ari, ay na pu ning pastul, ampo pa pu ing panyatang na ning Birhen ning Manaoag. Kapabaluan pu. Muna, ing apa king pastul. Apa. Apa king pastul. Ding makatuki ila ring tuntunan ngening paruminggu. February 9 to 10, pastulan nang San Agustin king Barangay Balas at pastulan nang Santo Niño king Barangay Maliwalu. Ing misa maganap king Block 35 at 36, itang 4:30 na ning gatpanapun. February 10 to 11, pastulan nang San Vicente Diacono king Barangay Parulog. Ing misa maganap king Block 40, Lot 23, 4:30 PM. February 11 to 12, pastulan nang Santa Barbara at pastulan nang Virgen Inmaculada Concepcion. Ing misa maganap king Block 49, Lot 18, itang 4:30 ning gatpanapun. February 12 to 13, pastulan nang Virgen king Lourdes, king Barangay Cabetican. Ing misa maganap king Block 40 at 4:30 PM. February 13 to 14, pastulan nang San Juan Nepomuceno king Barangay Cabambangan. Ing misa maganap Block 155, ita pung alas 3 ning gatpanapun. Kadua, ing regular weekday mass. Paganaka pu ing ala ta pa muring misang 7 ning abak, balang Miyerkules at Biyernes, ban munye dalan karing aliwang aktibidades ning parokya. Number 3, visitation ng Our Lady ng Manaoag. Magrasya tamu uling dumalo ya king kekatamung parokya ing malapuring Birhen ning Birhen Manaoag, metung karing kilalang debosyun king Indung Birhen, pauli ding miyayaliwang pamamalitan na. Metung yang pamikatagun kekatamu ban manalangin at mibule. Ding makatuki ila ring tuntunan. Ita pung February 10, Monday, alas 8 ning abak, pamitipun bayung tete, ban saganan ing imahen at prosisyun painturu pisamban. 8 AM to 12 noon, Rosaryo. 3 PM to 10 PM, Rosaryo. 6:30 PM, Banal a Misa. Ita pung 7:30 PM, Harana kang Maria. February 11, Tuesday. 8 a.m. to 12 noon, Rosario. 3 p.m. to 10 p.m., Rosario. 6:30 p.m., Healing Mass. 7:30 p.m., Rosario Scriptural. February 12, Wednesday, 8 a.m. to 12 noon, Rosario. 3 p.m. to 10 p.m., Rosario. 6:30 p.m., Banal a Misa. 7:30 p.m., Youth with Our Lady. February 13, Thursday, 8 a.m. to 12 noon, Rosario. 3 p.m. to 10 p.m., Rosario. 6:30 p.m., Banal a Misa. 8 p.m., Tambuli. Ita pung February 14, Friday, 5 a.m. Mañanita, 7 a.m. Banal a Misa, 8 a.m. Pamanatad king bisitas nang San Antonio de Padua, Barrio Bulaon. Salamat pu. Bukas ne pu itang datang ya, keni tamu pung bayung tete, keni pung diretsu ngeni, karin taya pu salubungan. Deng aliwa pu, pwedeng keni na kayu mu pu manaya. Apansinan yu pu siguru, deng misa, ni-late mi la, bakanta reng magobra, ampo reng magaral, 6:30 no pa pu ning bengi. Bang kanita pu makapag-attend ta ngan. E ta na kailangan munta pa Manaoag, ya na pung minta kekatamu keni, nung e ko pa mekapag-set outing papunta karin, o keni na pa mu pu king kekatamung parokya. Magtuloy ya pa mu rin pu ing Shepherd's Festival. Actually, metung ya pu kareng highlights na ning Shepherd's Festival, ing pamandalo na ning Our Lady of Manaoag. Kanya pin pu sana, makapakiabe tamu karetang mialiwang pastulan, deta pung masakit lakwas na, i-report yu la pu karing kekayung coordinators, bang kanita pu puntalan ku la itang abak a atyu ya kekayu rening kekatamung krusada, ing mayap a pastul kambe ning keyang indu. So pung weekends, mumuli la keti. Pero pota pung gatpanapun kaybat ning misang tauli alas 5:30, lumakad no pu, munta no pu king Balas Maliwalu pota gatpanapun. At diretsu na naman pu kanita, panga-weekend, muli no naman pu keti. Ikaw pung kutang? Then pung kekatamung offerings, kareng pastulan, ila pu reng kekatamung ipamye for the first quarter, ngeni pung anniversary ngening March, anting ayuda karen pung kapatad a migit mangailangan kekatamu. Dakal pung dakal a salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among.